lamsogo norokno ani video o, ani vlog ni bisingtwi hani hai norokno jotono lamsok piro. Ang video khlai maya wngwi tongkha, jora maya wngwi, time rok maya ni bagwi jora kisa kesep wngwi tongmani bagwi tini ang tini uansugwi tongmani do video khlainani hinwi, hwnkhe ang phungo bachakha, bachaui yakui twi rok tukukha, twi tukui ri sukha, ri suwi nai ang office o phainani hinwi nai, office o phainani swkang khe kisa video khlai norok bai share khaina hinwi uansugwi tongmani ta. Abo se nokha somani watwi mang daily daily o koyek dino watwi mani bagwi video khaina time maliya. Phatsa riksa yang phatsa riksa manwi riksa kaui se ma phaisio. Hwnkhe arbo uansukha lama o watwi wai tongmani kisa video mane aphuru do start khaisinai hinwi uansugwi tongmani, hinkhe aphuru bo khaimaliya, belai khe watwi phaikha ham sa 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 pura deherok se sibai khe omo. Toba ani tini riksa kamani abo wngkha siyajar kisa protect nangjak haini bagwi si. Hinkhe abono norok ano please like ridi ani video no. Tini ang je mansak khlaisinai video, mane ang video shoot khaisinai hinwi uansukha. Abo norok choi nai tongdi ani vlog no, ang je mansak norokno phunuknai. Norok kha logwi kisa naisingwi tongdi please. क्या बोलूं? कुछ तो बोलो, क्या बोलना है? मतलब कुछ नहीं, ऑफिस में करंट नहीं है तो हम बहुत बोरिंग फील कर रहे हैं। कितने बजे आए हैं आज? आज सुबह 7:30 बजे आए हैं। तो? एक प्रोग्राम था, उसको कंप्लीट किया एंड उसके बाद ही करंट चला गया है, अभी तक नहीं आया। कब आएगा वो भी पता नहीं है। Boring, boring day, boring day. बैठे बैठे, एसी भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस एक ही लाइट है, उससे काम चलाना होगा बैठे बैठे। कुछ नहीं। और कुछ? और कुछ नहीं, उसके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अच्छा लगे तो। मुझे अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर। मेरे भी एक चैनल है, हाँ, उसका नाम है फन फूडी प्रियंका। यूट्यूब में जाकर सर्च करिएगा, मिलेगा। अच्छा लगेगा मेरी वीडियो तो, मैं व्लॉग अपलोड करती हूँ, तो अगर अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much advance अगर कोई सब्सक्राइब करोगे तो। और बाकी ये जो है ना शबनम दीदी, ये तो बहुत सुंदर है, क्यूट है, अच्छी है। Oh my God. हाँ, वो जब वीडियो, उसका तो एक वीडियो अपलोड होती है तो वहाँ पे कितना सारा व्यूअर्स आ जाते हैं, लोग तो ऐसे उसके पागल हैं, हम भी उसके पागल हैं। सब्सक्राइब कर देना उसके चैनल को भी, ठीक है? Bye. Ande duty paikha ang thangsinai, nwng phone sala da. Ang kisa lachibo, amtwai rok khe vlog rogo phaini kisa mwkhang thwi. Nwng pura pura phaijak bo na. Nor de. Buino no naiphinai sao. Kisa kahama rok hwnkhe TV bwskang rogo phaibani rok hwnkhe amtwai YouTube rogo phaibani rok kisa lachi ta hwnkhe ang to kahama bole. O ang lachi. Hwnkhe ba hwnkhe no. Ako ba sabno thangsinai hwnkhe ba ang saichung no tongjak suanai hi da Prashanto rok tongo. Tokhano bobo dakti no thangnai pho hwnkhe tamo ba hwnkhe bobo chwla kaham, ang bo bwrwi kaham tonglai ta. Thasko naha da ko yago. Buino no naiphinai. Disturb da tong sabai di do. Mokol kisa disturb phano mano saito mokol. Abo kaham si kisa Preity Zinta no bwsolo. Oh. Wala to mokol tam khangrai saito. Mokol tang saito nini. Amo kisa kaham jaga bo sogo do, tangwi hinkhe buini se kwbang kuk nuknani. Hinkhe bui nukya jaga o phano nugwi rwo, aboni bagwi no chai ta hinkhe teibo kaham, bui bono battery bo hwngo, hinkhe battery to torch hai si bwle. Hinkhe abo chwngwi tong ta, chwngwi tongkha hinkhe amo jotono nugwi tongo, abono ani bagwi khe kaham, norok jotono bo sao. Abo norokni bagwi bo kaham. Hinkhe norok bo kaibrwi nadi mokol no. Preity ang tini bo hai khe Preity Zinta wngwi bai vlog o tei khe phaikhe khe norok Preity Zinta rok ba kisa aswk bui bai rok kok rok sathai ya kok kisa dap mare re khe se tong ta. Hai phano norokni bagwi ang bai ni vlog o phaikha. Norok nailai di, subscribe rok khailai di. Tei tamo amswk no ta chini life rok ba tong ta Preity Zinta hai khlai ge ang ba. Tei tamo ho. Riksa o office ni phirok kha. Nogo thangwi tongo. Nogo thangwi tongo ang tabuk office o painai. Hwnkhe abo paimani pore norok khe ani vlog no soi nai tongdi. Ang no je mansak video khai phunuknai. Ang tabuk nogo thangwi tongo. Nogo sokpaikha. Tabuk nogo sokpaiwi Twiyo tukui mai chawi. Nogo sokphaimani kisa twi rok tukui mai chawi rest khaigena. Haino hai malai lai phainai.